Empregadór Koreia konsidera traballadór timoroan balun hatudu hahalok la di'ak iha Koreia Súl. Reprezentante Embaixada Koreia Súl iha Timor-Leste, Mister Yang hateten, traballadór timoroan ne'ebé durante ne'e governu liuhusi SEFOPE haruka ba servisu iha Koreia Súl, barak mak servisu ilegál, no traballadór timoroan balun hatudu hahalok la di'ak ba empregadór sira. Nune'e taka dalan ba timoroan seluk ne'ebé atu ba servisu iha Koreia, tanba empregadór balun lakon konfiansa ba traballadór timoroan sira. 16개 동침을 포함해서 인도네시아라든가 16개 국가에 Sekarang ini, kira-kira ada 4.000 sedang bekerja. Dari 4.000 tenaga kerja Timor Leste, 1.200 sudah jadi ilegal. Ini hampir 30% lebih. Dari tiga orang satu jadi ilegal. Dan ini nomor tiga di Korea antara 16 negara. Nanti pasti tutup program ini. Ada satu kasus, waktu kalau tiba di Korea, nanti tiba di Korea ada 3 hari orientasi di sana. Mereka sudah masuk asrama orientasi, broker datang, langsung jemput dua orang dan lari, kabur, jadi ilegal. Pemerintah Korea pasti tidak suka negara-negara yang illegal rate terlalu tinggi. Di Korea, image tentang tenaga kerja Timor Leste semakin lama semakin jatuh. Bukan baik. Majikan-majikan sekarang pikir mereka datang, tiga orang datang, satu orang kabur dan lari. Jadi, image tenaga kerja Timor Leste sekarang di antara majikan kurang baik. Ini realitas, bukan ini bohong-bohong. Khususnya di bidang perikanan, tiga datang, satu lari. Jadi, image tenaga kerja Timor Leste sudah jatuh sekarang. Timur 사람을 채용하겠습니까? 안 하죠. Tuir dadus husi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, traballadór ne'ebé ba servisu iha Koreia, hahú husi tinan 2019 to'o 2023, hamutuk 5.000 resin, husi númeru ne'e traballadór timoroan ne'ebé mak servisu ilegál, hamutuk 1.000 resin. No traballadór sira ne'ebé fila ona hamutuk 960 resin. Ekipa kobertura, GMN.